Ubu mwaka muri budget ya 2025 2026, mumenye ko tuzovota budget ku ntara. Umuntu yumva ko azobabura amatari, atari imboneza, atari indongozi imboneza, ntanarote bijya mugira ama lobbying ngo shiramwo, ntanarote, kuko intara azoca yijana mu mwobo, azoca yita mu kinogo. None umuramatari siwe cariho c'umukuru w'igihugu mu ntara? Cumbwira uwo muntu aserukira umukuru w'igihugu atabona iyo ajana intara. Musitanteri ategereza kuba indongozi mboneza, abona iyo ajana ikomine. Ntugende urondera ico giti, vuga uti: "Jewe ikomine nzoba ndayijana amaja hehe?" Ukamenya ko uri umwungere. Hariho akantu kamwe mutaramenya ku mwungere: indongozi niyemera gupfa gushika ishitse kuri objectif. Utemera gupfa ntuba indongozi. Utegerezwa gukunda ijya objectif ya vision, ukayumva, ukemera ukaruha, hamwe uvuga uti: "Jewe ntumpagarika, ntegerezwa kuruhuka nshitse, shaka unyice, uwundi azoza abandanye urugendo kizima nabonye yonje." Buramatari, musitanteri, chef de zone, umukuru w'umutumba, abo bose bategerezwa kuba ari indongozi mboneza, saba manager. Hariho indongozi simple manager. Umushikiranganji ategerezwa kuba ari indongozi mboneza muri kya gisata ajejwe. Umushikiranganji ategerezwa kubona ati: "Jewe ndi mu gisata c'ubutungane, ubutungane vision nshaka nubuhe? Ni ubutungane bumeze uku nuku nuku nuku, nzoshikayo gute?" Ugaca uca inzira. Uri umushikiranganji w'indero, uravuga uti: "Jewe vision ni iyihe? Ntegerezwa kubona mu Burundi abantu bose ari abahinga bavyize, bakora ibintu vy'ubuhinga. None nzobishikago gute?" Ugaca uca inzira. Umushikiranganji ategerezwa kuba ari indongozi mboneza qui a la vision, aziyaja. Ntushobora kuba manager. Manager afise psychologie y'umuyaya. Umuyaya nta na kimwe akora umwana arize, ni ukuhendahenda gusa gushika nyina wiwe aje. Nico gituma bajya bavuga ngo ndindiriye intumbero, bajya si indongozi mboneza.